Le agaga fiafia e toe faatalofa atu ai le faafofogaaga ma le maimoa o le tatou atunuu i lenei foi faaopoopoga o tala i nisi o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i lenei vaiaso, se maia le faafofoga. Ua toe tali le tofi o le itumalo Safata numera 2, le afioga Tuiapu'a Paepaeletoa, i le tele o faitioga i luga o upega tafailagi ua faaalia e nisi o le itumalo i le faatuai pea ona tufatufa atu o le $10 miliona tālā mai le fesoasoani a le Malo o Niu Sila i le magota o lo latou vaa suesue o latou gataifale. Faailoa e Tuia, o le faafitauli o lo o tulai mai i le taimi lenei, e le i maea atu lava i totonu le tele o pepa moomia o nisi o le itumalo i le Ofisa o le Faalapotopotoga o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, lea o lo o poloka ai le tufaina loa o le seleni. O nisi o le mamalu o le itumalo, e le i faia lava se tusitupe pei ona faailoa atu i ai o le tasi lea o aiaiga e agai i ai le seleni pe a oo ina tufa. Peitai ua maea lava le galuega a le Komiti na faailoa i ai le tele o fonotaga i tagata o le itumalo na faamanino atu ai ia i latou pepa o vaega o le faagaoioiga o mea uma lava e moomia e ave i totonu o le Matagaluega lea o lo o talitali mai i ai. Pei ona silafia, ua faatulaga le vaevaega i le $1,100 le tagata e toatasi, mai i le tagata matua e oo atu i le pepe i afioaga ua maea lautogia. Na faamanino e Tuia, o le seleni $10 miliona o lo o mautinoa o lo o i ai, ae o le faatuai ona faagaoioi atu o pepa a nisi o afioaga o le itumalo o lo o moomia e le ofisa, lea e afua ai ona talia pea le faamatuuina mai o le seleni. Ua faamaonia mai e le Taitai o le atunuu le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, o le isi Tala Faatatau Autu o le Tupe lea o lo o lumanai, o le a pasia ai loa le siitaga o totogi o tagata faigaluega mai le totogi maualalo o lo o i ai i le taimi lenei i le $4 ma sene i le $5.24. Ae o le amata atu i le tausaga fou agai i le tausaga e 2028, ua fuafua le faigamalo o le a faatulagaina ai le siitaga fou o totogi maualalo mai le $5 ma sene i le $6 i le itula. Ma o se tala fiafia lea mo tagata faigaluega uma a le Malo, pisinisi ma kamupani i totonu o le atunuu. Ua valaaulia e le Faalapotopotoga ua taua o le Brown Girl Woke le asosi a le au tusitala i le atunuu ina ia o latou faatasi e molimauina i le itula e 3 i le afiafi a nanei i le faletalimalo o le Tanoa Tusitala Hotel. Le tatala aloaiaina o le latou fonotaga lea ua taua le Samoa National Feminist Forum o lo o aofia i ai i totonu ia faalapotopotoga e ono o le Tofa Sinasina, o le SFA po o le Samoa Faafafine ma Faafatama Association, o le 350 Pacific Climate Change Warriors, le Samoa National Youth Council, o le Apelu Sports ma le Global Shapers. O se faamoemoe ina ia talanoaina ma faasoa mataupu i aafiaga o lo o aafia ai tinā ma tamaitai, o tupulaga, o faafafine ma faafatama, ma isi aafiaga i tagata lautele o le atunuu e aofia ai foi ma upega tafailagi. O se fonotaga o le a saili fofo pe soalaupuleina ai le tulaga i le tutusa o le vaai i tagata uma, le faia o le faamasinoga tonu, ma ituaiga taitai lelei. O le lauga aami po o le lauga autu o le faamoemoe o le Afioga Fiame Naomi Mataafa. O le faatauaina o le aso faapitoa mo le saolotoga o tagata faasalalau ma le autusitala i le lalolagi, ua faapolokalameina ai e le Asosi le Autusitala a le atunuu le vaiaso atoa e amata atu i le aso 18 e oo i le aso 22 o le vaiaso fou lea e faailogaina ai ma le atoaga o lona 50 tausaga talu ona faavae mai le Asosi le Autusitala i totonu o Samoa. Ua maea tapenaina ia polokalame o aso taitasi o lea vaiaso, ma tatala ai le avanoa i le mamalu lautele o le atunuu latou te molimauina polokalame ua uma ona faataoto. O le Aso Gafua, o le sauniga o le faatauaina o le saolotoga o tagata tusitala i le lalolagi, ma tatalaina ai ia taiala ua faataoto e le au tusitala 2026 i le 2031. O le Aso Lua, o le tauvaga a fanau aoga i aoga ua lautogia i lauga, tusigatala ma solo. O le Aso Lulu e taitaia i aoaoga e le Faalapotopotoga le PACMAS i le faaaogaina o masini ma auala faaonaponei. O le Aso Lulu ua faatulaga e faatalanoaina ai sui filifilia o le Faalapotopotoga. O le Aso Tofi, o se aoaoga e taitaia e le sui mai le BBC e faapitoa le faamalosia o tamaitai tusitala. Mataualuga i le Aso Faraile i le sauniga o le faamanatuina lea o le atoaga o le 50 tausaga talu ona faavaeina faaletulafono le asosi i totonu o le atunuu. Ua faaautuina lea faamoemoe faapitoa o le fausia lea o le lumanai i se filemu, faalauiloa le saolotoga mo le aiatatau o tagata, o lona atinaeina, faia o le faamasinoga tonu ma le puipuiga. O tala fou ia, faamanuia tele le Atua i lo tatou atunuu i lenei aso. Faasoifua ia.